La symphonie du marteau-piqueur dans votre chambre la nuit. On connaît, le petit coup de coude discret qui ne marche jamais. Aussi, alors découvrez le gardien silencieux de vos nuits. Cet appareil malin détecte le ronflement et envoie une micro-impulsion pour le stopper net. Il ne réveille pas le ronfleur, il le fait juste taire. C'est magique, ton promotionnel, clair et direct, pour retrouver des nuits paisibles, c'est sur ma boutique, creafun77.com, avec la livraison gratuite. Si l'idée de dormir enfin en paix vous plaît, un like et un cœur, ça m'aide énormément. Et si vous craquez, vous n'offrez pas que le silence, vous aidez une petite entreprise à grandir. Merci pour votre soutien, et à vite sur creafun77.com.